Mandibulise abaphezulu, mandibulise nalapha ecaleni, ndibulise nalapha ezantsi, ndibulise nangapha, nangapha, nangapha. Molweni, ninjani namhlanje? Impilo iniphethe kanjani? Ingaba niyaphila? Ingaba iveki yenu niyichithe kanjani? Niyichithe nichwayitile okanye nidlule kwinkqwithela? Nidlule kwinkqwithela, nabhenguzwa zinkqwithela zeveki. Masithembeke kodwa, masithembeke kodwa uba konke kuhamba kakuhle, uba inkqwithela ezi uba benidlule kuzo azinibhabhadisekanga. Uba nidlule kwinkqwithela, masithembe azinibhabhadisekanga. Kuya namhlanje iDividiya, bendizoDividiya ndisitya ubumuncumuncu obudliwa kwezaa ntsuku zothando. Noba nibukile kudala nina le video, seludala ligqithile usuku lothando, kodwa ke mna xa ndiDividiya usuku lothando bekule veki iphelileyo. Qho ke xa kugqiba kuphela olwaa suku lothando lenzeka kusuku lwe-14 kwinyanga yesibini qho kunyaka nonyaka. Ndiye ndilinde xa begqibile ukuthengisa bumuncumuncu, beluthengisela usuku lwam lwe-14. Ndilinde kudlule iintsuku nje ezimbalwa ndihambe ndiyobuthenga bumuncumuncu ukuze ndibutye, kuba ndiyayazi uba buzube bukwindali xa ludlula olwaa suku. Ngoko balithengisa ngenani eliphantsi ngenxa yendali. Ngoko ke ndabuthenga bumuncumuncu, ndazixelela uba ndizawuDividiya le video ngondisitya oba bumuncumuncu, ndizodividiya laa video ndisidla oba bumuncumuncu. Hayi ngesangqa xa ndisithi ndilungiselela ukutya bumuncumuncu, xa ndisithi ndiyaqala ukuqalisa ndivule ifriji ndikhuphe ubumuncumuncu, ndizothetha ngabo apha ndibenze, ndizobe nekhalibhodi labo ke lawo magama abhalwe itshokoleyithi. Hayi ndisithi ndizokwenza ngawo ndizobe ndenze nakanje. Ndibupethe ke kuba niyayazi beqhuba njani into ye-ASMR. Ndibupethe bumuncumuncu nekhalibhodi, ndibe ngathi ndiyazoba kulo. KwiDividiya namhlanje ndizawuyenza ndinenzela nina xa ndisithi hayi sangqa. Usisi wam ebendivakashele, usisi wam ebendivakashele xa ndingekho, ndimshiye endlini yedwa, wavula efrijini wathatha ubumuncumuncu wabutya, wasibetha sabomvu isisu. Wabugqiba sangqa ubucwebecwebe bendizobutyela nina apha evidweni. Ndazibuza uba ndizawuthini ke ngoku, ndizawudividiya kanjani kuba naye bengazi uba bubedividiyo
ubumuncu. Ndazixelela uba hayi wethu, ndiyazazi mna ndintombi yamacebo. Hayi budinga intombi yamacebo izapha kum, ndinecebo layo yonke into zam. Andithathwa kanjalo mna, ndiyintombi yamacebo, ndiyintombi yamacebo, amacebo amanintsi ke futhi. Ndazixelela uba hayi wethu, ndinomfanekiso ngqondweni, ndinamacebo, mandenze noba yintoni ezonenza nilale. Mandenze noba yintoni ezonenza nilale. Ndacinga uba ikhona enye i-DVD bendike ndayigqiba apha nayibukela. Laa DVD bendithetha kuyo isiXhosa ndixubile ke kodwa ndimane ndiguqulela kwisikhumsho. Ithandiwe ke laa DVD, ithandwe kakhulu laa DVD. Ndazixelela into yokuba xa ithandwa into entle iyaphindwa. Mandiqhubekeke ke ndiyenza, ndithi isiXhosa kuyo ngaguquleli ke kweli xesha langoku. Kwelangoku ixesha mandingaguquleli, ngoba ukhona omnye wabhala wathi hayi wethu, ndikuthanda xa uthetha isiXhosa kuphela, ungaguquleli. Andifuni ukufuthini kuba ndifuna ingqondo yam icike, kuba ndifuna ulala. Kwaye isiXhosa sivakala kamnandi ezindlebeni zethu. Ngoku andinangxaki, andinaxesha kwaye ndinexhala lokuba ndifuna ukufuthini mna. Thetha nje wena isiXhosa sakho ukhululeke, thetha nje wena isiXhosa sakho ukhululeke. Khawuthethe ntombi yasemadolweni isiXhosa sakho ukhululeke, ungabi nalo ixhala lokuguqulela. Alikho ithuba nexesha loba sifuna ukwazi ubudeni, ungabi naxhala lakuguqulela. Ndaqonda uba hayi ke, xa etye ubumuncumuncu bam usisi wam, xa etheni usisi wam, xa etye ubumuncumuncu bam, mandizi-DVD kwakhona ndithethe isiXhosa. Qha into endizawuyenza kweli xesha yeyokuba ndingaguquleli kolunye ulwimi ngoba abandiva uba ndithini. Mandiqhubeke ndithethe isiXhosa sodwa qwaqwaba, ndithethe sona sodwa qwaqwaba, bangandiva uba ndithini. Ndandazela into yokuba kungabikho hayi tanqa, noko uthethile sakuva, sirhalela ukwazi uthetha ngantoni. Xa uthetha isiXhosa ungaguqulelanga sikuva thini buthini, sifuna ukukuva, siyarhalela tanqa ukukuva. Hayi ke, bocitha batyiwe. Ndiviwa ngabasekhaya bodwa namhlanje, ndiviwa ngabaseMzantsi Afrika bodwa namhlanje, ndiviwa ngabeva isiXhosa bodwa namhlanje. Kuba usazi ke wena, awuzundiva uba ndithini. Kudala ndanifundisa uba ufuna ukusazi ngowusazi, kuba ngoku andikhumshi kwamna namhlanje. Into endiyenzayo ndithetha ulwimi lasekhaya, ndingaguquleli kwamna. Bufuna ukuguqulela uba wena ke hayi sanqa, chitha utyiwe. Ndithini bufuna ukuguqulela wena namhlanje, hayi sanqa, ndiyaxolisa. Xolisa sana, wawuzondiva. Ungahamba ubukele esinye usosiva sona uba zithini. Le
basekhaya babafuna undiva ndoviwa ngabo bodwa. Le yabafuna ukulala bangandivanga bandini babalazi ulwimi lasekhaya. Nayazi into yokuba isiXhosa luncudo, isiXhosa luncudo. Ikhona i-DVD ebendigqiba ukuyihlanganisa kule veki iphelileyo, kule veki iphelileyo bendiya kuthenga ndaye ndayothenga iziqhamo nemifuno. Xa ndithenga iziqhamo nemifuno ke ndiya kwindawo ekude kakhulu ivenkile yokusithenga, kodwa ke ithengisa ezona zinesakhamzimba. Nquma anangxaki yokuqhuba ndiba kuba ndiyazifuna, kwaye ithengisa ngexabiso eliphantsi. Hayi ke xa ndithenga uzimuncumuncu ndacinga icebo lokuba ndinga-DVD apha phakathi ukuze ndikwazi ukwenza i-DVD apho ndinifundisa khona amagama esiXhosa kwintoni, kwisiqhamo kunye nentoni na nemifuno. Umhlola ondenzekeleyo ngowokuba xa ndi-DVD yakhe sangqa, ndi-DVD phaa evenkileni ukunibonisa. Xa ndifika endlini kaloku funeka ndibukele le DVD abendiyenza phaya, ndifake ilizwi lam elizawungqamelana nalaa DVD ebendiyenzela nina. Ngoku ke ndiyatolika ke ngonisendlini. Xa nditolika ndithi iapile enye ibiza ngokuba iapile ezininzi zibizwa ngokuba ngama-apile. Wandihlekana usisi wam uthi hayi siviwe, kuthi ndizoqhatha abanye abantwana nje, kwi-DVD yakho. Hayi uzintloni, siqale nini ngoku iapile ezininzi ukubizwa ngokuba ngama-apile? Ndithi hayi kufakela xa inye, xa zininzi kube ngu-ama, ndiyokha ama-apile. Wahlekani wayiqwebula sana, wayitsho intsini, waqwebula isisi wam. Ndithi yintoni kanti ingxaki? Ngoba ama-apile intoni ingxaki? Uthi hayi, wena hayi, iapile. Ndithi uthina bakho? Uthina ewe, iapile. Ndathi yho, okanye ke mandingayenzi tu ukuba mayibe nesininzi, ngoba uba ndizazi ezininzi zayo ndizawuthini apha? Hayi ke sangqa, bendikuloo nto ke andilibali masihambe sokha ama-apile. Ndithi hayi bo, kunini ndatsho uba ama-apile? Uthi ewe, kaloku sisiMpondo eso, intombi yasemaMpondweni asosiXhosa kodwa. Iapile esiXhoseni, emaMpondweni ungathi ama-apile ke. Into yokukhulela emaMpondweni inzima ngolo hlobo, kuba mna ngoku ndazi into yokha ama-apile, ngayokha iapile, into yokha ama-apile qha, kanti sisiMpondo wayesandilibala kusisiXhosa. Kunzima ukufunda ke xa usiya esikolweni, ngoba ezinye izinto ucinga uba yiyo kanti akuyiyo. NasesiXhoseni ucinga uba wena hayi sisiXhosa kanti sizawuthetha isiMpondo ngoku. Ifana nemela, ndithi
mna sisitsheje. Ndikhumbula utshomi wam, omnye utshomi wam ngumXhosa ke sanqa. Uthi ndingathi ngamaXhosa athetha etivini, ndithi ngathi uyafunda yena xa ethetha isiXhosa. Naye xa ndithetha isiXhosa ndiyakhambisa ndityhale qha emampondweni, sikhambisa sityhale thina emampondweni. Ngoku ke utshomi wam lusuku lwakhe lokuzalwa ne, njengoba kulusuku lwakhe lokuzala simthengele ikhekhe. Hayi ke ufuna ukusika ikhekhe lakhe, ndithi mna khawume kancinci ndokhangela isitsheje. Athena intoni? Uyokhangela ntoni? Ndokhangela isitsheje. Sikhona isitsheje apha? Andibona isitsheje sakusika ikhekhe lakho. Uthi yena yintoni isitsheje? Yintoni isitsheje? Ndithi mna yinto yokusika. Usika ngantoni kanti? Usikwa ngesitsheje. Uthi yena hayi kusikwa ngemela. Yintoni isitsheje? Siviwe. Hayi mfondini, kusikwa ngemela. Sika ngesitsheje mna. Hayi mntampem, sika ngesitsheje mna. Ndiyazi kusisitsheje. Akhona namanye amagama amaninzi endidla ngokwabiza abantu bathi hayi uthina apha kum, abangamaXhosa abakhulele ngapha kula ngingqi, yabo, abakhulele ngapha eBhayi kwezaa ndawo wethu, sithetha isiXhosa esingenasimpondo. Ndithi mna ndintombi esemampondweni, sika ngesitsheje mfundi. Ewe sasisika nangemela, xa ungafuni uthi mela uthi isitsheje. Athena yho hayi sanqa ndaqala ukuva isitsheje mna. Ndiyakhumbula nakwenye i-DVD yam apha ndandiyenzile ndifundisa ngesiXhosa, ndiqala ngamagama aqala ku-A ayophela ku-Z. Xa ndibiza u-A ndithi u-A ngowe-apile, u-B ngowomba, u-C ngokacula, u-D ngokadanisa, u-E ngokaenkosi, u-F ngokafunda. Xa ndifika ku-G ndathi mna u-G ngokagqibela. Khona umXhosa wakho wabhala apha kuloo DVD ndiyenzileyo, uthi thina siviwe. U-G ngokagqibela. Yintoni ukugqibela? Yintoni ukugqibela? Ndithi hayibo, gqibela emotweni sihambe, gqibela emotweni sihambe. Uthi hayi siviwe. Hayi ngu-K lowo, u-K khwela emotweni sihambe. Ewe xa ungafuna uthi khwela uthi gqibela, khwela emotweni sihambe. Ewe siyatsho nathi, kodwa ke amaxesha amaninzi sithi gqibela emotweni sihambe, ngoba u-K ngokagqibela ufana no-K kakhwela, bakhwela sihambe. Okabele, u-K kagqibela sisimpondo. Ndiyalibala, kufuneka qho xa ndisidividiya ndicingisise uba kabele eli gama ndifuna ulisebenzisa ndelesiXhosa ngenene nangenyaniso okanye ndithabathile apha esimpondweni, ndive ndaboleka esimpondweni. Hayi sanqa amanye amagama ndileni wawo ndiwaboleka esimpondweni, ndiyintombi yasemampondweni kaloku, ntombi yasemampondweni, ntombi yakwaTolo, ntombi yasemampondweni. Yazothetha ngokugqibela sihambe, gqibela emotweni sihambe. Athi khwela emotweni sihambe. Andiba khwela emdini. Mna ndigibele emdini okanye ndigwencela emdini, kodwa ke ndiyamazi uba ugwencela ngesiXhosa ke yena. Xa ndingafuni ukuthi ndigwencele emdini ndiwenzani emdini? Ndiyagibela. Kodwa omnye umntu angathi khwela ke, khwela emdini, njengoZakeyi.
khwela emntini zake ufuna ubonisa ukhwela emntini mna menzathi khakha kugibela emntini zake gibela kwencela mntampim kwencela lo kwencela kakwencele sibone benza ujom shike ixesha elingakanani ke ngoku sigqibe ingathi kudala ndithetha kuba xa ndithetha into endingayaziyo ndithetha nje ndisiqhubele uba mayihambele benendiqhubele into endiyenzayo ihambile phambili bangathi ndithetha okokoko kodwa ixesha likahambi xa ndicinga apha engqondweni yam siwagqibela 25 manjonge ngeqhinga kodwa ndingasiqaphelisi ngoba abantu bangandazi uba ndini bandajonga nina ndaziyo nizobona uba ndalijonga ixesha ngoku ndizamile andazi ke xa ndiyilungiselela nina uba niyibukele izawuthi ixesha lingakanani kuba funeka ndikotshunqulile ezinye iindawo apho kugqitha imoto nditshunqulule nezinye iindawo apho ndikhohlela khona okanye nditsale isitulo okanye ndigile imike le ndithetha kuyo kuba ezo zinto zenza isandi esikhulu uba ndingazishiya zonke zilapha ngendlala ngathi ithetha ngenqindi ifuna ingathi kushaya ngenqindi ukushaya sisizulu ukushaya ndiyakunqinda bangathi yakunqinda sana ingabe esemanga uba ndiyanithanda inqinda mna xa ndinilungiselela nditshunqule ezo zindawo ke ndizikhuphele ngaphandle kodwa ngobe ndijonge ixesha ibisithi 21 masihlinde imoto igqithe kodwa ke sithembe ukuba izawube lenzile lo xesha naxa sele ndigqibile hayi sana nengalo yam ikhathele amaxesha amanintsi ndidla ngokudividiya ndiphethe masihlinde imoto igqithe ndiphethe leya mike ingenayo ingenantambo ndithi namhlanje xa ndisithi ndadividiya ndiyifakela apha ekhamereni ukuze ndikwazi uba mayikonekte ndikwazi ukundividiyela xa ndisithi iyabhanyaza ngoba ndigqiba ukudividiya kule veki iphelileyo ndacika ikhamera ndacika nale ikonekte ekhamereni ndalibala ukucika le ndithetha ngayo ngoku ke iyabhanyabhanyaza ukuba iphelelwe ngumoya iphelelwe yibhetri andakwazi ukwenza ngayo kodwa ke yona mike ndividiya ngayo endiyithanda kakhulu enendawo enkulu apha entliziyweni yam yile mike ave ndiyithanda ngendlela engummangaliso uyazibuza uba kutheni ndiyithandiswa yinto yokuba ndayithengelwa ngomnye wenu naso sizathu ndiyithanda ngendlela engummangaliso isizathu sokuba ndiyithanda yinto yokuba ndayithengelwa ngomnye wenu ndiyabulela kakhulu ubukele le DVD uyayazi uba nguwandithengela la mike ndibukelela ngendlela engummangaliso ndandiyidinga ndabulela ngobubele bakho undincede kakhulu ave ndiyithanda undincede kakhulu ngesipho sakho kwaye izipho zakho zangufuna into wada andithengela nje kuba ndifuna uqhubekeke sisi wam andifuni nto andifuni ndenzele nto ndifuna
ndifuna nje uqhubekeke wena uhambela phambili. Enkosi kakhulu Bubukele, enkosi kakhulu. Wandinceda kwezi ntsuku zangoku. Andikakuboni ufana ukhomenta kwii-DVD zam. Andazi ke noba ithini into, kodwa ke masithembe uba konke kuhamba kakuhle. Thixo akusikelele, Thixo akwenzele inceba, andise nalapho uthatha khona. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ndiyabulela ngezipho zakho ezihle kanobomi. Sandinceda, ndisidinga kakhulu. Nangoku sisaqhubekeka siyandinceda. Ndiyabulela enkosi, ndiyabulela enkosi. Nkosi kakhulu nkosi kakhulu, inkosi kakhulu, inkosi kakhulu. Kuba khona omnye wandiqhathayo wathi uzondithengela iBlue Yeti, wabhala kwii-comments wathi uzawundithengela iBlue Yeti. Wathi unayo, ufuna undiposela yona, ufuna idilesi yam. Wabhala kwii-comments ke, wabhala kwii-comments. Abantu bamqwabela izandla bathi, awusenanceba, awusenabubele, uthi uzompha iBlue Yeti. Ayintle le nto uzoyenza ke. Wathi na uzaqhagamshelana nam kanjani xa ifuna ukundinikeza yona, ufuna idilesi yam. Ndathi ke mna makaqhagamshelane nam ngomyalezo ku-Instagram. Hayi ke ndamnikeza, waqhagamshelana nam, ndamnika nyani idilesi yokuposela le Blue Yeti. Zedlula iveki, wathi uzayiposa. Zedlula iveki ezimbini. Ndathi ithini into, soyiposile. Wathi yena, hayi mani, xolo sisi wam, ndizazoyiposa suba naqala. Ndathi enkosi, okay ndiyakuva. Kwaphela inyanga. Ndathi heyi ithini into, andikayifumani, ingaba soyiposile. Zangaphinda athethe nam, ndaqhubeka ndithetha ndedwa. Ndancama ndade ndamyeka sanqa, ndancama ndade ndamyeka, kuba undithembisile ngesithembiso esingesiso. Kwaye umntu xa efuna ukwenzela into, ekwenzela phambi kwamehlo, ndiba nayo laa nto ingamthembi ncam, kuba wonke umntu ondenzela into phambi kwamehlo uzube engayenzi manyani, uzube efuna nje ukunconywa ngabantu, kodwa ngayenzi nyani. Abona abantu bakhe bandinceda apha ebomini, kwaye bandinceda ngendlela engummangaliso. Ngabantu abandenzela inceba, ngabantu abandenzela izinto engafuni nto, bengazenzi phambi kwamehlo, kuba lo wandithengela le. Zangabe bhala kwii-comments bandifuna ukukuthengela into wayenzayo, wanqala straight. Waqhagamshelana nam kwii-emails, wathi ufuna undithengela. Ndathi mna enkosi kakhulu, ndamnikeza idilesi yam ngenyani. Kungekapheli neentsuku ezisixhenxe yafika, ndamthumelela umyalezo nje, enkosi kakhulu undincedile, ifikile. Wathi akho xhala sisi wam, ndilambile izakhali izikrelemnqa zam kuba ndilambile. Wathi ngamnaxhala wena sisi wam, ndiyavuya, qhubekeka usenza into yakho entle. Ndiyabulela ngokuqhubeka usilalisa, ndayifumana ngolo hlobo. Ndake ndenza nenye i-DVD yam, apha abantu bandibuzayo uba bafuna ukwazi nzulu ngam. Ngoko ke bandibuza imibuzo,
befuna ukwazi inzulu ngam. Ndabaxelela ke ndibaphendula yonke le mibuzo bandibuza yona. Omnye wabuza umbuzo ukuba yeyiphi incwadi endiyithandayo ke ndakhe ndayifunda ndiqonda uba ndayithanda. Ndabaxelela ukuba yeyiphi incwadi endiyithandayo. Emveni koko ndaqhubekeka ndithetha ngaphambili ndisithi eyona ncwadi ndirhalela ukuyibuka uke ndiyifunde ndifuna ubukela incwadi ndirhalela uke ndiyifunde incwadi eyabhalwa ngunkosikazi wamongameli waseAmelika uMichelle. Rhalela ukuyifunda laa ncwadi yakhe athetha ngokuba wafikelela njani ukuba nguMichelle. Hayi ke sanqa emveni koko akwaphela neveki ndiyenzile loo DVD kwabakho umntu uqhagamshelana nam ngasemva, not ngaphambi kobuso babantu, waqhagamshelana nam ngasemva wandinikeza laa ncwadi. Kodwa ke ibiyi-audio book. Wandinikeza laa ncwadi wathi, hayi sisi wam, ndikufile kulaa mibuzo usithi ufuna incwadi kaMichelle, nantsi ke qha ke i-audio book. Andikwazi noba ufuna i-audio noba ufuna leqinileyo neqweqwena, kodwa ke ungabe ufunda i-audio book ubuyathanda, nantsi ndikuthengele. And I was like, oh my goodness, ndiyabulela ngendlela engummangaliso. Enkosi, ndiyabulela enkosi. Uncedile, wanceda kakhulu nge-audio book. Andifane ndizifunde ke kodwa i-audio book, ndifunda ezineqweqwe. Ndithanda incwadi neqweqwe mna. Hayi ke emveni kokuba ndifumane umrholo wam wokuqala wokusebenza apha kunoze ndilale, ndazixelela uba bekunini ke nindithengele lineqweqwe endiyifunayo. Ngomrholo wam wokuqala ndazithengela lineqweqwe. Hayi ke ndayifumana, ndayifunda. Imnandi kokuyifunda ke sanqa incwadi yakhe. Ndayivuyela ngendlela engummangaliso loo nto, ndayonwabela, ndayifunda kamnandi incwadi yakhe yonke loo nto, kuba ndithanda incwadi ezineqweqwe. Ndifuna ukuyiva, ndiyibambe ngesandla ngondiyifundayo, ndibona uba hayi nyhani. Masike silinde kancinci, sike siphumze nesandla sam, sikhathele vangoku, sikhathele isandla sam. Ndelule nomqala nakule nto ndiyenzayo, amaqhakuva acwila ubuso ngenxa yesimuncumuncu. Funeka ndisele isolisi kwakhona. Likhona elayeza laliselwa xa ufuna ukuhambisa. Ndalilibala igama layo uba yintoni, kwakuthiwa yintoni na. Yho, lalinamandla ke ilayeza, lalikwenza uphelelwe nangamandla xa uhambisa ngalo. Kodwa xa uligqibile likushiya unobuso bompusululu. Yintoni nangabele, ndalilibala. Izawundiphatha kakubi ke le nto uba ndililibele. Yintoni nakabele, yintoni? Okanye isizathu sokuba ndililibale lisathengisa, isizathu sokuba ndililibale sesokuba uba uye walazi uzofuna ulithenga, and then emveni kokuba ulithengile linamandla ilayeza. Heyi, lalikwenza uphelelwe ngamandla. Khona nabantu bake bakwathwa hayi bade basiwa nasesibhedlela ngenxa yoba linamandla. Okanye isizathu sokuba ndingade ndilikhumbule ukuba xa uye walithenga nofuna ulithenga ubufuna umpusululu, xa ulithengile nawe ngenxa yobuluve ngam mandibe ndiliyeka. Kodwa lalithengisa lisebhotileni elimhlophe, lisebhotileni emhlophe.
wethu napha kwaClicks, ungalithenga pha kwaClicks. Ndililibele lelokuhambisa sanqa lokuklina umzimba wakho nje xa kudala usidla isimuncumuncu, yonke loo nto laklina ubuklini umzimba wakho uthi be right, likwenza udlamke xa ugqiba ukuhambisa olakuklina komzimba wakho. Hayi mani ndala ndilicinga, hayi ndilikhumbula, mandiliyeke kodwa ke lixhaphakile ngapha emampondweni. Mandithi lixhaphakile eMpuma Koloni, kwaye kukhona umntu endandifunda naye, okanye lixhaphakile nakwezinye iingingqi qha mna kuba ndaligqibela kudala nolazi uba lixhaphakile. Lathengisa nakooShoprite, thengisa nakooClicks ngoku. Ndakhe ndalibona kwaClicks ndaqonda yho andilisalifuna ukulithenga eli, ndihlala ndodwa ubane ndagqithika ndihleli ndedwa endlini kuba ndisonibhaqa andibalekisa ndisesibhedlela. Amandiliyeke ndingalithengi, lilungile xa uhlala nabantu abanintsi. Xa ndisekhaya ndiqalisela ukuba ndiyayigqithi phantsi, akho ngxaki. Bazawundicola abantu basekhaya bakhawuleze bandibalekise bandibekise esibhedlela ngokukhawulezileyo, kodwa lalingandenzisi into lona, yabo. Kodwa ke ukhona umntwana endandifunda naye edyunivesithi, walisela wathi gqithi wabhaqwa wabalekisa esibhedlela. Ngoku ke andifuni kwamna ulisela lingakaze ubhaqwa ngoku, uyaqonda loo nto, iriski into ukwenza loo nto. Ngoko ke kodwa ke mfuna ndihambisile. Ngoku xa ndihambisayo nento endiyithengayo yiSolis, into endihambisa ngayo ngoku. Ndothenga isisu sam siqinile. Umntu angahambisa ngeSolis enye ahambe. Mna kufuneka ndigalele amanzi angagcwelanga, amanzi ayihafu ekomikini. After ndigalela amanzi angagcwelanga ekomikini, ndigalele iSolis ezintathu ukuyoma kweSolis ezintlanu, laa pakethe yazo ezintathu uyoma kwezintlanu, ukuze ndikwazi ukuhambisa. Ubandisele enye okanye zimbini andizuhambisa kwamna. Kungoko ke ndandilithande laa yeza kuba lona hayi laliqinile. Wawusithi nje ugalele icephe elinye emanzini, uzamise, gonqoze, lalikrakra ke, gonqoze. Awuzuphela nemizuzu emibini uzobhaleka, sowusiya kwindlu engasese ubaleke. Mna ndihambisile ke kodwa ngoku into le ndithetha ngayo benani, mandiye kuthetha ngokuhambisa, mandiye kuthetha ngokuhambisa. Nangona ndiviwa ninodwa, mandiye kuthetha ngokuhambisa ke kodwa. Yaqonda nina loo nto, mandiyeke, mandizame ngamaqhinga kwakhona ukujonga ixesha uba lingakanani, kuba into endiyinqwenelayo yeyokuba noba ingakanani le DVD yanamhlanje, as long as idlulile kuma-30 sube ndigqibile. Ndidla ngokwenza iDVD eyiyure, kodwa ngoku anaxesha laloo nto kwaye anaxhala laloo nto. Ukuba idlulile ema-30 ndigqibile naqha. Ndiyathemba uba seyidlulile. Ndihambe kuba ndifuna ukunifundela amazwi aseBhayibhileni, amazwi enkuthazo, ukunigcina kuyo yonke le veki siza kuyiqala. Amazwi enkuthazo ethu anamhlanje sizawafumana kwincwadi yeNdumiso, isahluko 139, ivesi yokuqala ukuyokuma kweyesithandathu. Lifundeka ngolu hlobo: Yehova undigocile wandazi, wena uyakwazi ukuhlala kwam nokusuka kwam.
uyaziqonda izingcamango zam nakude, ukuhamba kwam nokulala kwam, uyakwela, uqhelene nendlela zam zonke. Ngokuba akukho lizwi elulwimini lwam ongalaziyo ke, Yehova kanye. Ngasemva nangaphambili undingqongile, wasibeka phezu kwam isandla sakho. Kubalulekile kum okokwazi, kuphezulu kwaye kundinqabele. Eli lizwi ndilithanda ngendlela engummangaliso, kuba liyasixelela ukuba uYehova uyasigocagoca kwaye usazi izinto sesizenzile nesingekazenzi, yena sele ezazi kwaye unengcinga ezintle ngempilo zethu. Lindikhumbuza laa ngoma kaMalibongwe ithi uYehova kwagqitywa ngempilo yam, wahlala phantsi, kwahlalwa phantsi kwagqitywa ngempilo yam. Yena uYehova wandazi ndingekazazi. Loo nto ke yasixelela uba uThixo uyazazi iingcingo zethu, uyazazi nezinto esizinqwenelayo apha empilweni. Ngoko ke masimyekele asigocagoce, asivulele amasango, avale apho kungenokuvulwa khona, avule apho kungenakuvalwa khona. Kumnandi ukuhlala kuThixo ngoba yonke into uyinikela kuye, akwenzele, akuthwale kwaye kuhle, kulithamsanqa kwaye yinceba ukwazi olo lwazi lokuba uThixo uyakuthanda, uThixo unecebo neengcinga ezintle ngempilo zakho. Ndiyathemba ukuba la mazwi anamhlanje azokukhuthaza kule veki esizayiqala ngoku, kwaye uza kuyekela kuYehova akugocagoce ukuze icebo lakhe ngempilo yakho lifezeke. Ndiyakuthemba ukuba nonwabele ngendlela engummangaliso lamazwi, anikhuthaze, anigcine kuyo yonke iveki. Naxa nifikelwa zintsuku zempandezelo, zintsuku zokuthandabuza, zintsuku zokuphelelwa ngamandla, niwacinge, niwakhumbule uba uThixo uzawunameleza, uThixo uzawunikhuthaza, uThixo nguye onengcinga ezintle ngempilo yakho. Ngoko ke yekela kuye, yena unobubele kwaye sekuxelela uba yekela kuye, yena uza kunikeza ukuphumla. Hlala kuye ke, uzinze, uzole, uphumle. Enkosi. Yeah, that ingaba niyasiva esisande, masithemba niyasiva. Kadele ngoku qha andisithandi DVDs mfutshane kwaye ndazi uba ndithethe ntini. Jonga ndifakile amacici entyatyambo, ndifakile amacici entyatyambo. Intyatyambo yam ngamacici namagqabi amangaphi? Masibala amagqabi entyatyambo. Intyatyambo inagqabi lokuqala, gqabi lesibini, gqabi lesithathu, gqabi lesine, gqabi lesihlanu. Intyatyambo yam ingamacici namagqabi amahlanu, nalapha phakathi emveni kokuphinde kubekho elinye intyatyambo qamhlophe qhwa, andiboni. Ndawathandela amagqabi entyatyambo sanqa, namagqabi amahlanu, ukuthi amagqabi amathathu, no, ngamagqabi amahlanu intyatyambo yam. Amacici amhlophe, intyatyambo emhlophe. Ndiyazithanda intyatyambo ke sanqa. Ndiqonde idla ngozithengela intyatyambo iveki neveki, ndizithengela intyatyambo iveki neveki, ndizithengela intyatyambo ngoba ndizithanda ngolo hlobo intyatyambo sanqa. Kodwa azigqibi iintsuku ezisixhenxe, zihlala nje iintsuku ezintandathu.
ezintsha kwakhona. Siqoqa ndisijonga intyatyambo sinikeza laa moya wokuphola, yaqonda. Sandonwabisa xa ndisijonga nje ndonwabe. Ndiyabaqonda uba kuthina abantu bathanda intyatyambo bethanda intyatyambo, sinikezwa laa vuyo nje. Ngoko ke ndizithengela zona kwaye andifuna ukuthenga isityalo. Isityalo sifuna umntu ozosinakekela kakhulu. Andifuni loo nto mna, iveki yaphela ndingekho sendlini yam. Kubani uzohoya eso sityalo ke ndingekho sendlini mna? Andifuni ngolo hlobo. Into endiyifunayo ke ziintyatyambo kuba zona azidingi nonakekelo olungaka. Ufake amanzi, wafaka zona, emveni koko xa zitshwencile ulahle phaa ufakele ezintsha, akho ngxaki. Isityalo esijike nombala, sijwengce sijike nombala qumba kunini ndisinkcenkceshela. Kuthiwa hayi kuba usinkcenkceshele kakhulu ke ngoku ziyafa. Andidibani nazo. Kodwa into odibana nazo isityalo ngumama zangqa. Mama usithanda indlela engummangaliso isityalo. Indlela engummangaliso isityalo. Isityalo uyazithanda umama. Naxa sedlula endaweni enesityalo, nesityalo intyatyambo entle, athi umama, yho, ingase ndingaba nala ntyatyambo nam. Yho, ayisentle, ayisentle, ayisentle. Ndiyacinga sesiye enkonzweni kuloo Disemba sisuka kuyo, siye enkonzweni ke yokuvala unyaka. Siqhube inqwelomoya sahamba saya kuyo kuba igcwele wonke umntu kulaa ndawo siye kuyo. Ngoku kule ndawo silele kuyo ke kugcwele iintyatyambo ke ntoni, ndifuna ukuthi kudekoreyithwe ngazo. Kutheni udekoreyitha ngesiXhosa? Kudekoreyithwe ngazo ke izityalo. Umama wathi, yho, sihle ese, yho, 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 ndizawucela ke bandiphe kwesiya. Ndiyacela, ndithi ma, zinintsi na udekoreyithe ngazo, sidinga ezintsha. Umama uyayithanda zangqa into ukudekoreyitha isityalo, alungise kube rayithi. Ne-hedge uthanda ukusicebela i-hedge yakhe ngokwakhe ngoba uyenza ibe straight yena xa yenziwe ngumntu. Yakuxaxela, uthanda ukusenzela ngokwakhe. Uyazithanda ezidibene nezityalo zangqa umama. Uba hayi mama, hayi yeka. Tyhini, khawusiyeke. Uyazithanda ke yena, mna qha ndithanda isityalo esizintyatyambo kuphela. Yonke loo nto ithini into. Andazi uba ndini, ndirhalela ukuhamba ngoku. Ndacinga uba sesigqibile ngoku i-DVD yanamhlanje. Ndingahamba nawe Masithembe kwaye sinqwenele uba sowulele ngeli thuba langoku. Uba mna sendigqibile ngoku, ubowukalali urhone. Ndifuna urhone ngoku, ubowukalali urhone. Uhlelele ntoni? Ayikho enye into kukuthanda iindaba qha. Ayikho enye into kuthanda iindaba qha. Qwaba khawukucimele ulale. Akho nto undithe ntsho ngayo amehlo kuba ufuna ukulala. Ndithi yintoni le uthe ntsholo ngayo amehlo xa ufuna ukulala? Khawucimele ulale. Yho, isiXhosa ngamanye amaxesha sirhabaxa. IsiXhosa sangqa ngamanye amaxesha sirhabaxa. Utheni uthe ntsho ngamehlo nje khawulale. Awuzami ukuthetha nto irhabaxa wena. Uthi ntsho ngamehlo kurhabaxa ke kodwa. Ndiyakucela ngoku sithoba kakhulu, ndicela ucimele ulale ngoba kufike ixesha lokuba ndihambe ngoku. Kodwa ke mna into bendiyizele apho yeyokwenza ulale. Xa undibukele wena ucinga uba khona into endizawuyenza,
apha endleleni uba khawulale 2%. Ndacela 2% ulale, eva ngokusithoba okukhulu ndicela 2% alale, ngokusithoba okukhulu ndicela 2% athini alale kuba ndiqibile kwi-DVD namhlanje. That is going to be it for today's video. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle, nokuba nantoni oyenzayo. Ewe ndithetha nawe ndiyathemba, ndimnqwenela kwaye ndifuna uyenze kakuhle. Thandazela uthini? Uyenze kakuhle. Mna ndiza kubona wena kwithuba elizayo. Bye bye, bethu nani.